Dee jiök malɛ yɛn ŋuɛ̈tni Nuääri diaal gua̱thni ni ta̱yɛ thi̱n. Dee jiök ɛn ɣöö mi go̱o̱rä bä la̱r yɛ wei ɛ wei ŋuɛ̈tdä. Ŋuɛ̈t ɛ ram mi pat lɔcdɛ kɛ ɣöö ladhim mi te mi näk gaatdɛ la̱tdɛ. Kɛ ɣöö ladhim derɛ tëkdɛ thöp kɛ ɣöö bi wec Nuäärä derɛ duɔth ŋotdɛ thi̱n dee lɔɔkɛ ɛmɔ cäŋ kɛɛl. Ŋuɛ̈t ɛ ram mi cɛ di̱i̱t mi cɛ kɛ da̱. Dee riɛŋ kɛ mathapa bita yom mumkin dee kɛ wä nööm pi̱w guäth mi nan dee kɛ bɛ luäk. Ŋuɛ̈t ɛ ram mi dɔ̱ŋ lɔcdɛ kä ɣöö ladhim ɛn wei gɔɔydɛ ëë duŋdɛ. Yani ci wur Gaa-jaak kɛɛl kä thɔɔc cɛ kulɛ wee ɣän mi ŋöörä ɣöö bä la̱r yɛn ji̱ wecda. Cɛ wee thɔɔc ɛmɛ jɛn ɛ ka̱n däk ɛ gua̱a̱r dɔɔŋ kä lät ɛ gua̱a̱r. Mɛ cia go̱o̱rä bɛ nyɔɔt däk ɛ bɛ nyɔɔt däk kä guɛy yɛ bɛ bi ɛ bɛ la̱r gaat gaan kɔ. Ɛ ɣän yɛn ŋuɛ̈tni mi ŋöörä bä la̱r yɛ. Wec Nuäärä ëë duŋdun. Rial a rɔ̱dun kä kɛ ɣöö kɔn ti in te nhiamdan ɛn täämɛ. Nuäär a wäl ɛn täämɛ bɛ la̱ny can. Ku yɛn a mi yath ci kuäär mi nyoth waŋ ran kɛ thuk duëëlɛ. Meanwhile thilɛ mi bia nyɔk kɛ ma guɔ̱ɔ̱rɛ. Ɛ yɛ jiöön ɣöö ti canɛ rɔ ka̱p kɔɔr yɛn ɛ wuɔ̱ɔ̱r ni thi̱n. Thilɛ mi bi kɔn nööŋ mi bi wec Nuäärä jakä gɔaa kɛn ti diaal guɔ̱ɔ̱r ni ti. Wuni tëë kɔn tëë jiök kɛ gat ɣöth gat kuɔth kä Makam. Ɛn ɣöö wuni yɛn na̱a̱c mɛ ciaar bɛ päär di̱r kä mëëdan ɛ ŋi̱eec kɛ yɛ mɛ. Ɛn jɔ̱ɔ̱k mi bakɔ thi̱n kä Jubɛ mi thilɛ kum. Min dee gɔaa kɛ yɛ ɣöö yɛn dee raan derɛ mëëdan ɛmɛ päl dee wä gankɛ. Di̱r gaatku wä lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö bia te thi̱n kɛ run. Thilɛ mɛ bɛ lɛr kä yɛ. Ɛn täämɛ ɛn walɛ cäŋ ëëdan ɛn kɛ nɛy rɛy ɣɔr rɔ̱diɛn pur kɛ Nuääri. Cuɔ ja̱a̱ŋ jiök ruac in ca lɛr ɛ gat ɣöth gat kuɔth ciɛ ruac mi dee lɛr ram mi tekɛ kum. Däk ɛn ɛ mal. Kä ŋäc gat ɣöth ɛn ɣöö thil ɣɔw mal mi te thi̱n. Lakin mi ci nɛy diaal mi ca wi̱c jɛ riɛr kä ɣöö ɛ ram mi ba mɛt kɛ tëëdɛ. Kä ɣöö ci bi cieŋ ɛ gɔaa rɛy Junub ɛ Nuäär. Kɛ ɣöö kɔn duŋ ta̱nɛ ram mi lat jɛn ɣöö tëk mɔ tëk Nuäärä mɔ ɛ ɣän kuäär ëë duŋdä kɛ ɣöö tɛ nhiamdan. Canɛ dee ga̱a̱c kɛ ɛn wuɔ̱r ɛmɛ wuɔ̱r kɔn. Ŋa̱thɛ jɛn ɣöö ja̱ŋ cɛ rɔ rial kä mɛ. Mi lät rɛ mal kɛ jäpɛ cä kɛ mëë cɛ jäpɛ naŋ rɛy. Ɛn kɛn tëë yuɛ kua̱riɛn yuɛ muɔ̱cnikɛ guɔ̱r da̱ŋ ŋuan. Cuɛ dëëcdiɛn kɛn liw yuɛ muɔ̱c mäc cuɛ jiök ta̱yɛ ro̱l jäpɛ. Riɛkdan kɔn diaal ɛ Nuäär. Ŋa̱cä jɛ ni yala kɔp rɔ thuur ro̱l lɔkä thilɛ amilian mɛ a naŋ thi̱n. Ɛ ja̱ŋ. Ɛn jɛn cia nyɔn ni̱n ɛ bään ɣöö a guɛlɛk ɛn täämɛ cɛ wä rɛy Makalä kɛ mäc kɛ diaal. Ɛn jɛn ni näk naath joc gaat dɔɔr. Kɛ ɣöö ni naŋ ja̱ŋɛ ŋäcɛ jɛ ɣöö riɛkdɛ ram ɛnan bɛ wä jiöön ɣöö mɛ ci ben kä ɣämɛ nyɔk wi̱c ɣöö ri̱i̱r jɛ ɛ Nuäär. Nuääri dee jiö wuni. Nuääri tin tɔ̱ ŋuɛ̈tni. Ɛn ɣöö yɛn nɛy ti te nhiamdan kɛ ciöt ra̱r kɛ ca biɛ ti thilɛ mi go̱o̱r kɛ kɛ. Go̱o̱rkɛ nä kuäär kɛ ciötdun. Ŋa̱thɛ jɛ ɛn ɣöö kɔn mi ka̱n a rɔ̱dan gɛɛr ɛn ɣöö banɛ ŋu lɛr wi̱i̱ Nuäärä. Ɛn jɛ riɛk cia nɛn ɔ. Ɛn jɛ riɛk nä gaat kä Makalä. Ɛn jɛ riɛk nä gaat kä Gambɛlɛ rɛy ba̱thni mɔ. Köön ɣöö cä ŋi̱eec ci UNICEF cɛ gɔ̱r ɛn ɣöö tɔ̱ kɛ gaat Nuääri kur da̱ŋ dhieec ti cɛ thäk bɛ lo̱k kä jamaat kä Ethiopia. Ɛn jɛn in no̱o̱ŋ Nuääri Gambɛlɛ riɛk. Ciɛ lär bär. Ɛmɛ la̱rkɛ kä kɛ kɛ tet ɛn ɣöö ɛn täämɛ mi bi Nuääri ba rɔ̱diɛn wä kuɔr kä Ethiopia. Ŋɔam ba ŋɔa ŋa̱cɛ kɛn. Juɔyɛ kɛ kɛ ɣöö ba cuɔy ba mundun mac. Yɛn ɛ ɣän yɛn ŋuɛ̈tni. Wec yɛ wec ŋuɛ̈tdä. Di̱i̱kir mi ci tuaarɛ liɛŋ. Ɛ jɛn cäŋ ëë nööp kä jɛ gua̱n ëë li̱w luaadɛ. Mëë ŋäc ɣöö riec ciëny yɔɔk inan. Cɛ bi mä thilɛ mä cäŋ kɛl. Bɛ la thilɛ kä nɛy tɔ̱ bi gaat gaankiɛn ɛ nyɔɔk ruɔl ba nyɔɔk loc thi̱n. Ɛn jɛn ëë nɛn ëë cäŋ ëë cuɛ gatdɛ jiö mi ŋöörä ɣöö bä nööp ji̱. Wec ɛmɛ la wec gan wäär a te thi̱n ɛmäni cäŋ kɛl. Yɛn ŋuɛ̈tni wec Nuäärä. Cäŋ ca i̱ kuany ala kuäär kä Junub Thudan. Biɛ ŋäth ɛn ɣöö mi ci Nuäär gɔaa ci kuäär gɔaa. Ko̱n tin gɔw tin läri ba kä kɛk ni ciö nuɔɔrä kɛ ɣöö dieth i̱ thok duëël nuɔɔrä. Ma tëëkɛ nɛy tin lärkɛ ni ti diɛn lärkɛ ni ti gaankiɛn kɛ ciöt wec nuɔɔrä. Kä na̱kɛ män ti lɛ ma la̱r ɣɛ kɛn na̱kɛ gaat ti ma la̱r ɣɛ kɛn. Ɛn kɛn dee pay ɛ nɛn ɛn te a tiɔl luɔ̱ɔ̱c ni gaatkiɛn jɔw kä Makal ɛn kɛn dee ci jiɛɛn. Cuɔ kä wä nääm a gaat ma män ɛ kɛn kä pay gaatkiɛn luɔ̱c jɔw ɛ nuɔɔri. Nuɔɔri ŋuɛ̈tni rial a rɔɔdun kä. Köön ni bi duɔth nhiamdan in banɛ la̱r cɛ bi a ka̱p wee gaat ni naan. Kɛ yum 16 ɛ ca kɔ nä. Canɛ bi ŋi̱i̱c ni gaat kɛ bo̱o̱c. Rial ni rɔ̱ kä kä ɣöö dhɔr ɛmɛ mä te mä lat jɛ ɣöö nuɔɔri ciɛ raan wi̱i̱ Ethiopia. Deni tëëkdan päl kɛ jɛ. Mä te mä lat ɣöö nuɔɔri cɛ bi gɔaa cɛ bi cieŋ a gɔaa kä Junub Thudan. Rɛy gabail tin jɛ naŋ bä kɛl wi̱i̱ ɛŋ diɔ̱k tin te thi̱n. Deni ɛ ŋäth ɛn ɣöö na gɔaa ɣɔɔ go̱o̱rkɛ di marɛ kɛnɛ deni ɛ ŋa̱r ŋa̱r. Banɛ gɔw kä ɣöö kɔn gabail diaal deni rɔ̱dan luɔ̱th banɛ cieŋ a gɔaa. Kɛ ɣöö te ram mi nhɔk jɛ ɛn ɣöö banɛ cieŋ a gɔaa lakin mi te ram mi moc nuɔɔr. Target ɛn ɣöö ram min ci bi gɔaa ɛ nuɔɔr. Ɣän ŋuɛ̈tni rial a rɔɔdun kä. Bidio nani nɛnɛ ca thiec jɛ lo̱c nyan nath yuaŋ. Ram mi ci cuɔ̱ŋ kä Alɛ Nil ɛ la candidate mä ka̱n dee wee Alɛ Nil kum. Mä wa ciëndɛ wä mac cieŋ nani nɛnɛ ca piɛth jɛn tin diaal in kɔn kɛ run. Mä mac kɛ dhɔr gɛr ɣööth gɛr kuɔth mi cɛ täth. Ba bi jiö la ɛn cieŋ ɛmɛ yi täth ɛn täämɛ ci gua̱n ɛ bä wee ɛ mac in ɛ jɛ. Ɛŋu guɛc cɛ ɛn ɛ banɛ la̱t. Gëër ɣöö banɛ wec nuɔɔr ɛ gak ɛ kɔn. Rial ɛ rɔɔdun kä ŋuɛ̈tni. Köömɛ ci dɔth ɛn täämɛ mɛ la̱t kɛ yɛ mɛ nuɔɔr ca puɔ̱t already. Nhiam Riek Machar. Thilɛ mɛ banɛ la̱t. Lakin ŋa̱thnɛ jɛ ɣöö kɔn. Canɛ bi län a ga̱a̱c kä. Kä ɣöö ɛn täämɛ banɛ cuɔ wee kalath mi Riek Machar a lat ɛn ɣöö cäŋ nak kɛ ji̱. Thilɛ mɛ banɛ la̱t kɛ ɣöö ɣän göörä ni a kuäär. Thilɛ mɛ göörä kä nuäär. Kön ti la̱tnɛ kä jɛ kɛ run ti. Ja̱a̱ŋni ɛ kä kiɛŋ nhiam jalaap cɛ kɔn jakä naath. La naŋnɛ jɛ ji̱ kä kuäär ja̱a̱ŋni. Ba gua̱a̱r dɛ wä woc kɛ ciöt nuäärä cɛ yɛ lɛt ɛ ɣöö lɛt ɛ kɔn ɛ jɛn ɛ lɛt ɛ jɛn. Ɛn jɛ nɛɛnɛ ɛn ɣöö ɛn täämɛ pälɛ kɔn ga̱a̱c. Nhiam nɛɛni diaal bɛ ma lät imɛɛdɛ kɛ kɔn kɛ ɣöö la dhimä bɛ te kuäärä. Ŋuɛ̈tni rial ɛ rɔɔdun kä. Wec nuɔɔri cɛ bi thuɔ̱k kä Riek Machar. Kɛnɛ nɛy tin jäl kɛɛl jɛ. Bɛ te thi̱n amäni cäŋ kɛl. Rial ɛ rɔɔdun kä kɛ ɣöö la dhim bi ram mä gɔaa. Mä cäkɛ Gatluak Dɛɛŋ. Bi ram mä gɔaa mä lo̱ ɣöö yakɛ nuɔɔri mä cäkɛ mä ti̱m nhial. Bi ram mä gɔaa mä cäkɛ nyuɔn ba̱ny ëë cäŋ ëë ga̱a̱ŋ kɔn dɔɔr thilɛ nuɔɔr mä nyuɔk ɛ waŋdɛ bɛ te rɛydun yɛn ŋuɛ̈tni. Rial ɛ rɔɔdun kä kɛ ɣöö wec nuɔɔrä. Ci kuäärä bi thuɔ̱k. Kä nɛy ti te kä ar kɛ ca bi bɛ te thi̱n amäni cäŋ kɛl. Rial ɛ rɔɔdun kä ŋuɛ̈tni. Kɛ ɣöö wec gɔaa kɛ yɛ.